Gwallt Co Caernarfon, un o siopa torri gwallt am lyca y dre, ac sydd erbyn hyn yn amlwg I filoedd o wylwyr ein hoff sianel, fel un o leoliadau cyfres newydd S4C, y Salon. Felly, pan ddoth y cyflam sgwrs, doedd dim angen gofyn dwywaith. Un o'r pethau gyntaf ddigwyddodd oedd oedden ni'n mynd allan yn fyw ar yr aer ar ddydd Gwener, a eisiau siopa I Morrisons ar ddydd Sadwrn. A bob ail o'n i'n di lawr y Morrisons o'n rhywun yn stopio ni. Wel, eisiau chdi ar teli neithiwr, wel eisiau chdi ar teli neithiwr. Mae rai fi ddeud, mae gymaint o bobl di mwynhau yr rhaglan. Dwi'n teimlo reit prawd o'r peth. Fod o di mynd allan a di bod mor llwyddiannus, ti'n ba? Be ti'n meddwl sydd wedi gwneud yr rhaglan mor llwyddiannus, ta? Dwi'n meddwl yn bersonol mae lawr i'r cymeriadau sy'n y gadar. Mae yna ddau rheswm dwi'n meddwl yn bennaf. Cymeriadau sy'n y cadar, achos nhw sy'n dod allan efo'r storia. A hefyd y cwmni teledu sef Boom Cymru. Mae nhw wedi bod yn dda iawn yn reid pob at ease a yn neud pethau'n hawdd I ni gallu neud yn gwaith a dal ffilmio. Ond yn America sy'n wedi digwydd, ia. Meddylia di wan, sa rhywun yn mynd I dorri wal at boi neu dynas sy'n roed I twtsia gwall yn ei bywyd. Sa ti'n mynd I doctor a hwnna roed I bod o doctor. Sa ti'n mynd I ddagare at boi wan sy'n roed I sbyd ar car. O America, di bigo president wan, ia, sy'n roed I bod yn politician o ryw fath, ia, bod yn senator, congressman, governor, cyngor plwyf. Dio roed I dim byd am y top man. Mae'n teimlo I ni fel bod y camerâu ddim yna. Maen nhw mor fach a dydyn nhw'n intrusif o gwbl. So, da ni jyst yn cario ymlaen fatha da ni bob dydd ac yn cael y sgyrsion yma. A mae'n dod allan yn hollol naturiol. Da chi'n un o siopa, hynna, un o siopa torri gwall, hynna Gaernarfon, ydy o'n beth da, ti'n teimlo falch bod chi wedi cael hefyd, fe Gaernarfon ar y map, ar ôl gymaint o flynyddoedd? Yn dod go iawn. Mae taid y misys, ond yn deitha ni erioed y stolwm bod o yn deulu I Donald Trump trwy yr Family Tree. Ti serious? Ar y mawr. Sut fechi dda? Be di'r connection? Di dilyn y Family Tree yn dod man o iawn a mae'n connection mawr yna, ca. So anyway, da wedi cwestiynu hyn am blynyddoedd cyn I fod yn famous, do. Cyn I fod yn I politics. Ond, os chdi'n gofyn I Phil wan, taid y misys, os ydy dal yn berthyn chi, no chance, de. Ond mae yna bobl eraill enwog yn gysylltiedig ar Salon hefyd. Ond pwy, Jason? Mi o'n I de. Stalwm o'n I chwarae drums yn grŵp o'r enw Yr Addewid, grŵp rock trwm Cymraeg oedden ni. A o hynna, pen o'n I o gwmpas 15, 16, 17 oed, oedd yn amser oedd yn gyfnod da iawn yn fy mywyd I, ond eisiau rili mwynhau wneud. Dwi wedi gwneud rhyw cwpl o prosiectau bach wedyn dros y blynyddoedd, ond dwi wedi mynd yn ôl I fewn iddi'n iawn, achos methu cael amser I wneud ydw I aws, rili. Mae gen I 4 o blant, mae gen I bethau eraill yn fy mywyd hefyd. So wedyn, dwi wedi cael chance I fynd yn ôl, ond dwi wrth y modd efo cerddoriaeth. Dwi'n mynd I gigs a bethau felly hefyd. O'n I siarad yn fan hyn efo rhywun diwrnod o blaen ac yn deud unrhyw blentyn sydd yn gofyn am codi offeryn, cerwch yr extra mile I neu siw bod yn cael y gwersi. Cos eto mae cerddoriaeth di agor drysau I fi yn fy mywyd I a di gallu gwneud ffrindiau ar draws Cymru a pethau trwy gallu chwarae offeryn. Ond yn anffodus, dim amser sgynnu fi dyddi yma. Mae amser yn gallu bod yn beth prin y mywyd prysur y Salon. Ond mae yna o hyd amser am sgwrs fach am byncia mawr y dydd. Pethau sy'n ffeithio pobl o ddydd I ddydd, ti'n bo? Da ni'n caru ysgafn hefyd, gafon ni un wsos dwythodd reit da, bod 4 mewn 6 mewn 10 o bob person ifanc yn methu newid bulb. Dwi'n gallu, ynddo. Da ni'n ifanc caws. Ia, so dyna di'r teip o byncia. Da ni'n trio mynd am bethau, da ni'n cael pethau trwm a pethau ysgafn. Ti'n gorau cael cymysgedd o'r ddau, achos dyna beth I bywyd, de. Ti'n gwybod,
ti'n gorfod trafod y pethau trwm, ond ti eisiau hwyl hefyd oes. Tra bod chdi'n neud o, ti'n gwybod? Wel, llongyfarchiadau mawr i chi ar y rhaglen a diolch am y triniaeth ac am y sgwrs. Ie, croeso, mae wedi bod yn blesar gach chdi yma, Wyn. Diolch yn fawr.